ਸ਼ਲੋਕ ਮਹਿਲਾ ਤੀਜਾ। ਦਰਵੇਸ਼ੀ ਕੋ ਜਾਣਸੀ, ਵਿਰਲਾ ਕੋ ਦਰਵੇਸ਼। ਜੇ ਘਰ ਘਰ ਹੰਡੈ ਮੰਗਦਾ, ਤਿਗ ਜੀਵਨ ਤਿਗ ਵੇਸ। ਜੇ ਆਸਾ ਅੰਦੇਸਾ ਤਜ ਰਹਿਆ, ਭਿਖਿਆ ਗੁਰਮੁਖ ਨਾਉ। ਤਿਸ ਕੇ ਚਰਨ ਪਖਾਲੀਐ, ਨਾਨਕ ਹੋਂ ਬਲਿਹਾਰੇ ਜਾਉ। ਮਹਿਲਾ ਪਹਿਲਾ। ਮਹਿਲਾ ਤੀਜਾ। ਨਾਨਕ ਤਰਵਰ ਏਕ ਫਲ, ਦੋਏ ਪੰਖੇ ਰੂ ਆਹੇ। ਆਵਤ ਜਾਤ ਨਾ ਦਿਸਈ, ਨਾ ਪਰ ਪੰਖੀ ਤਾਹੇ। ਬਹੁ ਰੰਗੀ ਰਸ ਭੋਗਿਆ, ਸ਼ਬਦ ਰਹੈ ਨਿਰਵਾਣ। ਹਰ ਰਸ ਫਲ ਰਾਤੇ ਨਾਨਕਾ, ਕਰਮ ਸੱਚਾ ਨਿਸ਼ਾਨ। ਪੌੜੀ। ਆਪੇ ਧਰਤੀ ਆਪੇ ਹੈ ਰਾਹਕ, ਆਪ ਜਮਾਏ ਪਿਸਾਵੈ। ਆਪ ਪਕਾਵੈ ਆਪ ਭਾਂਡੇ ਦੇ ਪਰੋਸੈ, ਆਪੇ ਹੀ ਬਹਿ ਖਾਵੈ। ਆਪੇ ਜਲ ਆਪੇ ਦੇ ਛਿੰਗਾ, ਆਪੇ ਚੁਲੀ ਭਰਾਵੈ। ਆਪੇ ਸੰਗਤ ਸਦ ਬਹਾਲੈ, ਆਪੇ ਵਿਦਾ ਕਰਾਵੈ। ਜਿਸਨੂੰ ਕਿਰਪਾਲ ਹੋਵੈ ਹਰ ਆਪੇ, ਤਿਸਨੂੰ ਹੁਕਮ ਮਨਾਵੈ। ਜਿਸਨੂੰ ਕਿਰਪਾਲ ਹੋਵੈ ਹਰ ਆਪੇ, ਤਿਸਨੂੰ ਹੁਕਮ ਮਨਾਵੈ। ਸਤਿਗੁਰਾਂ ਦੀ ਸਾਜੀ ਨਵਾਜੀ ਸਾਧ ਸੰਗਤ ਜੀਓ, ਪਿਆਰ ਨਾਲ ਸਤਿਗੁਰਾਂ ਦੀ ਬਖਸ਼ੀ ਹੋਈ ਫਤਿਹ ਦੀ ਸਾਂਝ ਪਾਣੀ ਜੀ। ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ। ਅੱਜ ਦਾ ਪਵਿੱਤਰ ਹੁਕਮਨਾਮਾ ਸੱਚਖੰਡ ਸ੍ਰੀ ਹਰਿਮੰਦਰ ਸਾਹਿਬ ਤੋਂ ਬਖਸ਼ਿਸ਼ ਹੋਇਆ ਹੈ। ਧੰਨ ਧੰਨ ਗੁਰੂ ਅਮਰਦਾਸ ਮਹਾਰਾਜ ਦਾ ਉਚਾਰਿਆ ਹੋਇਆ ਪਵਿੱਤਰ ਤੇ ਪਾਵਨ ਹੁਕਮਨਾਮਾ, ਜੋ ਕਿ ਧੰਨ ਧੰਨ ਸ੍ਰੀ ਗੁਰੂ ਗ੍ਰੰਥ ਸਾਹਿਬ ਮਹਾਰਾਜ ਦੇ ਅੰਗ 550 ਤੇ ਸੁਭਾਇਮਾਨ ਹੈ। ਗੁਰੂ ਮਹਾਰਾਜ ਅੱਜ ਦੇ ਪਵਿੱਤਰ ਹੁਕਮਨਾਮੇ ਵਿੱਚ ਗਿਆਨ ਬਖਸ਼ਿਸ਼ ਕਰਦੇ ਹਨ। ਹਰ ਕੋਈ ਇਨਸਾਨ ਆਪਣੇ ਆਪ ਨੂੰ ਭਲਾ ਕਮਾਉਂਦਾ, ਵੀ ਮੈਂ ਦਰਵੇਸ਼ ਹਾਂ, ਮੈਂ ਬੜਾ ਧਾਰਮਿਕ ਹਾਂ। ਕਈ ਆਪਣੇ ਨਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਲਾ ਲੈਂਦੇ ਹਨ, ਸੰਤ ਬਾਬਾ ਗੰਡਾ ਸਿੰਘ ਜੀ ਔਰ ਪਿਆਜ ਸਿੰਘ ਜੀ। ਪਰ ਉਹ ਅਸਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸੰਤ ਹੈ, ਉਹ ਬਾਬਾ ਹੈ ਜਿਹਦੇ ਹਿਰਦੇ ਵਿੱਚ ਸੰਤੋਖ ਹੈ, ਜੋ ਘਰ ਘਰ ਜਾ ਕੇ ਮੰਗਦਾ ਨਾ ਫਿਰੇ। ਕੋਈ ਵਿਰਲਾ ਹੈ ਜੋ ਦਰਵੇਸ਼ ਹੈ, ਕੋਈ ਵਿਰਲਾ ਹੈ ਜੋ ਗੁਰਮੁਖ ਹੈ, ਕੋਈ ਵਿਰਲਾ ਹੈ ਕੋਈ ਬ੍ਰਹਮ ਗਿਆਨੀ ਹੈ, ਜਾਂ ਸੰਤ ਹੈ ਜਾਂ ਬਾਬਾ ਹੈ। ਉਹ ਅਸਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਦਰਵੇਸ਼ ਹੈ, ਅਸਲ ਮਾਇਨਿਆਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸੰਤ ਹੈ, ਫਕੀਰ ਹੈ, ਜਿਹੜਾ ਆਸਾ ਤੇ ਅੰਦੇਸ਼ਾ ਨੂੰ ਤਜ ਦੇ। ਜੇ ਆਸ਼ਾ ਅੰਦੇਸ਼ਾ ਤਜ ਰਹੇ, ਭਿਖਿਆ ਗੁਰਮੁਖ ਨਾਉ। ਤਿਸ ਕੇ ਚਰਨ ਪਖਾਲੀਐ, ਨਾਨਕ ਹੋਂ ਬਲਿਹਾਰੇ ਜਾਉ। ਮੈਂ ਇਹੋ ਜਿਹੇ ਸੰਤਾਂ ਦੇ ਚਰਨਾਂ ਦੀ ਧੂੜ ਮੰਗਦਾ, ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਆਪਣੇ ਜੀਵਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਮਾਇਆ ਦਾ ਮੋਹ, ਆਸਾ ਤੇ ਅੰਦੇਸ਼ਾ ਤਿਆਗ ਦਿੱਤਾ ਹੈ। ਸੋ ਗੁਰੂ ਮਹਾਰਾਜ ਰਹਿਮਤ ਕਰਨ,
ਦੁਨੀਆ ਵਿੱਚ ਐਸੇ ਬਹੁਤ ਲੋਕ ਨੇ ਜਿਹੜਾ ਲੋਕਾਂ ਦਾ ਫਾਇਦਾ ਉਠਾਉਂਦੇ ਨੇ, ਆਪਣੇ ਆਪ ਨੂੰ ਧਾਰਮਿਕ ਕਹਾ ਕੇ, ਸੰਤ ਜਾਂ ਬਾਬੇ ਕਹਾ ਕੇ ਲੋਕਾਂ ਕੋਲੋਂ ਪੈਸੇ ਮੰਗਦੇ ਨੇ, ਫਿਰ ਜ਼ਮੀਨਾਂ ਮੰਗਦੇ ਨੇ। ਗੁਰੂ ਮਹਾਰਾਜ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਤ੍ਰਿਗ ਹੈ ਐਸੇ ਇਨਸਾਨਾਂ ਦਾ ਜਿਉਣਾ ਜਿਹੜੇ ਪਰਮਾਤਮਾ ਦੇ ਨਾਮ ਤੇ ਲੋਕਾਂ ਦਾ ਨਜਾਇਜ਼ ਫਾਇਦਾ ਉਠਾਉਂਦੇ ਨੇ, ਲੋਕਾਂ ਕੋਲੋਂ ਪੈਸੇ ਮੰਗਦੇ ਨੇ। ਧਿਗ ਤਿਨਾਂ ਦਾ ਜੀਵਿਆ ਜਿਨ ਲਿਖ ਲਿਖ ਵੇਚੈ ਨਾਉ, ਫਿਟਕਾਰਯੋਗ ਹੈ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਜੀਵਨ। ਪਰ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਅੱਜ ਦੇ ਹੁਕਮਨਾਮੇ ਵਿੱਚ ਗੁਰੂ ਮਹਾਰਾਜ ਨੇ ਸਾਨੂੰ ਗਿਆਨ ਬਖਸ਼ਿਸ਼ ਕੀਤਾ ਹੈ, ਜਿਹੜੇ ਗੁਰਮੁਖ ਪਿਆਰੇ ਉਸ ਪਰਮਾਤਮਾ ਦੇ ਰਸ ਵਾਸਤੇ ਭਗਤੀ ਕਰਦੇ ਹਨ, ਉਹ ਪਰਮਾਤਮਾ ਦੀ ਮਿਲਾਪ ਵਾਸਤੇ ਭਗਤੀ ਕਰਦੇ ਹਨ, ਉਹ ਧਨ ਨੇ ਤੇ ਮੈਂ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਚਰਨਾਂ ਦੀ ਧੂੜ ਮੰਗਦਾ। ਐਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਆਪ ਪਿਆਰ ਦੇ ਨਾਲ ਹੁਕਮਨਾਮੇ ਦੀ ਵਿਆਖਿਆ ਕੁਝ ਸਮਾਂ ਪਹਿਲਾਂ ਅੰਗਰੇਜ਼ੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸ਼੍ਰਵਣ ਕਰਨੀ, ਉਪਰੰਤ ਪੰਜਾਬੀ ਦੇ ਵਿੱਚ। So today's Hukamnama is blessing from Sachkhand Shri Harmandir Sahib, composition of Dhan Dhan Guru Amardas Ji Maharaj. Hukamnama is placed in Guru Granth Sahib Ji Maharaj on Ang 550. Hukamnama is composition of Dhan Dhan Guru Amardas Ji Maharaj, who has opened our eyes today again with divine wisdom. Guru Maharaj has given us the instructions to sing the Hukamnama in Rag Bihagda that creates the sedative mood, very intoxicating mood, which helps us to focus on the Hukamnama. In today's Hukamnama, Guru Maharaj has revealed that there are a lot of people in this world who call themselves spiritual. And they go around and abuse other people, which is a tragedy. And the reason people get abused and exploited by such called Babbe or Sant is that people are ignorant. People don't realize that we have to have one-to-one relationship with God. God is the true Baba. God is the true saint who abides within the home of our body. ਭਾਗ ਹੋਆ ਗੁਰ ਸੰਤ ਮਿਲਾਇਆ, ਪ੍ਰਭ ਅਬਨਾਸੀ ਘਰ ਮੈਂ ਪਾਇਆ, ਸੇਵ ਕਰੀ ਪਲਚਸਾ ਨਾ ਵਿਛਣਾ, ਜਨ ਨਾਨਕ ਦਾਸ ਤੁਮਾਰੇ ਜੀਉ. We have already talked about the black magic, Jadoo Toone. Question was asked, do they exist? And do they actually work? The answer is, those people who are devoted to God, they are protected by God against all the black magics and Jadoo Toone, which are called tant mant. Tant mant na johi tit chakh na lag. But those who do not obey God, those who do not have faith in God, they are trapped by the black magics and they suffer. That is why in Gurbani, Guru Maharaj reveals those who have faith in God, that faith in one word of God, that what we see is God, God has created the creation, and God is the ultimate protection. This body belongs to God, this soul belongs to God. This is called Ikonkar, one word. Those who have faith in one word, they are liberated, they are set free. God protects them. एक शब्द मेरे प्राण बस्त है, बहुड़ जन्म ना आवा. Guru Maharaj reveals that there is a protection around them. ताती वाओ न लग गई पार ब्रह्म शरनाई, जो गिरद हमारे रामकार दुख लगे ना पाए. Ramkar means a line of protection
drawn by God around his devotees, such that any temptations, any suffering from the materialistic world doesn't even touch the humble devotees of God. We need to be watchful. Also, it may be us who consider ourselves Darvesh, Khalsa. There are a lot of people who have added the name Khalsa, added the word Khalsa in their names, saying we are pure. But Guru Maharaj is saying, Changa nao rakhaye keh, jas kirat jagle, je tis nazar na avi tab vat na puchege. You may have some fame in this world by naming yourself with a very nice name, but because of your ego, you will be punished and dishonored in God's court. No one will even ask you for anything. You will be dishonored. You will be helpless. Sasangaji, I always think this life is a blessing from God. Whatever time God has blessed us to be in this human body, we should dedicate that time to adore and glorify God. कर बंदे तू बंदगी जिचर घट मैं शाह जब तक तेरा श्वास चलदा ना भाई बंदगी कर बंदगी means devotion to glorify to remain connected with God live in presence of God that is called bandagi also it is called bhakti कर बंदे तू बंदगी जिचर घट में शाह तू समरथ अकथ गोचर जियो पिंड तेरी रास रहम तेरी सुख पाया सदा नानक की अरदास God in your mercy I live in abundance I live in bliss but I need your raham I need your mercy so this humility goes far for us to have the life of eternal joy Darvesi ko janasi, Virla ko darvesh, there are only few spiritual people. But people who call themselves spiritual, they do not understand the concept of spirituality. Je ਘਰ ਘਰ ਹੰਡੇ ਮੰਗਦਾ ਧਿਗ ਧਿਗ ਜੀਵਨ ਧਿਗ ਵੇਸ But if someone is going around asking for donations from one house and then the other, such person is not spiritual. A spiritual person will be very content because everything is provided by God. That person doesn't have to depend upon anyone. Life of such people who exploit and abuse other people, ask other people for donation, they have eye on others' wealth, property, and belongings, their life is cursed. Tig Jivan, Tig Ves. Although they may dress up very nicely, but they will be disregarded by God. So, who is the truly spiritual person? And Guru Maharaj reveals that Je Asha Andesa Taj Rahe, Pekhya Gurmukh Now. Asha means hope, and Andesha means the worries. If someone is absolutely carefree, has no hope or desires, totally detached from the materialistic temptations and desires, that person who begs for God's devotion, God's name, such person is truly spiritual. I'll repeat that line. Je asha andesa taj rahe.
Taj means to forsake. A person who doesn't have any materialistic world hope or desire, doesn't have any attachment to the material, hence doesn't have any worry and anxiety. Pikhya Gurmukh now. Pikhya means blessing, and Gurmukh means by practicing Guru's teaching. Now means God's name and devotion, and always seeks blessing of God's devotion. Such person is truly spiritual. And you can always see a person is spiritual or not. A person who connects you to God is truly spiritual, and that person will never ask you for any donations, any maya, any material. Will be content, will be humble, will be sweet spoken. मिठा बोलेगा, संतोखी होएगा. तिसके चरण पखालियां, नानक हों बलिहारे जाओ. Guru Amardas Ji Maharaj reveals there are only few truly spiritual people. I seek to wash their feet and sacrifice myself to such people, but they are very rare. Mahalla Tija. So this is the second part of the Hukamnama. Nanak tarvar ek phal doe pankheru ahe, आवत जात न दिसई ना पर पंखीता है. Tarvar means a tree, Phal means fruit, Doe means two, Pankheru means birds. Avat Jat, Avat means to come, Jat means to go. Disi means to see. Par Pankhi, Par means the feathers, the wings. Pankhi means a bird. This is beautiful metaphor Guru Maharaj has used. In this world, which is like a tree, there are two types of souls birds end up. So souls are referred to as birds. And this whole world is like a tree. So there are two types of people, two types of birds. There are first type of birds, they look at the sweet fruit of these materialistic pleasures and they indulge in materialistic pleasures and ruin themselves. That's first type of bird. Second type of bird is they recognize that this world is perishable. There is more to it than enjoying materialistic pleasures. Through Guru's wisdom, they start searching their own mind and they connect with God and realize the best fruit of God's divine nectar and realization of God's presence. So in simple words, you can call these two kind of people as atheist and a devotee. Guru Maharaj reveals that I can't see or no one can see these souls coming and going. Soul is formless. Avat jat na disse, na par pankhi hai. And these birds don't have any feathers. They can't fly. Bo rangi ras bhogya shabad rahe nirvan. The first type of birds, ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਬਹੁਤ ਮਾਇਆ ਦੇ ਰੰਗਾਂ ਨੂੰ ਭੋਗਦੇ ਨੇ ਤੇ ਜਿਹੜੇ ਦੂਜੇ ਪੰਖੀ ਨੇ ਸ਼ਬਦ ਹੈ ਨਿਰਵਾਣ ਉਹ ਗੁਰੂ ਦੇ ਸ਼ਬਦ ਦੇ ਨਾਲ ਜੁੜ ਕੇ ਨਿਰਵਾਣ ਲੈਂਦੇ ਨੇ ਹਰ ਰਸ ਫਲ ਰਾਤੇ ਨਾਨਕਾ ਕਰਮ ਸੱਚਾ ਨਿਸ਼ਾਨ but those who
relish and enjoy God's presence, they are blessed to prosper and liberate other people. They have the true blessing from God to be the messengers of God. Body. Then Guru Maharaj describes that this whole world, which is like a tree, is created by God. Remember, everything has come from one God. And now Guru Maharaj is describing who is behind this creation. Who are these people who are thieves? Who are people who are very, very charitable, very kind people? And Guru Amardas Ji Maharaj reveals it is all God's game. According to the law of karma, some people turn into thief and very conniving nature, very hypocritical. But those who submit to God, they become kind and very generous people. But this is all God's game. God is behind this drama. In Anansa Bani, Guru Maharaj reveals, when God blesses us with the spiritual eyes, then we can realize this drama. ए शरीरा मेरिया हर तुम में जोत रखी ता तू जग में आया हर आपे माता आपे पिता जिन जियो उपाय जगत दिखाया गुर प्रसादी बुझया ता चलत होवा चलत नदरी आया. Then you can see this chalat, this drama. When God blesses you with the spiritual wisdom, the eyes of spirituality. So now Guru Maharaj describes that drama in the last part of the Hukamnama, which is called Podi. Podi means step. Ape tarti, ape hai rahak, aap jamaye pisave. God himself has created the earth. God himself has assumed the form of a farmer. Rahak means a farmer. Aap jamaye pisave. God himself grows the grain and himself grinds the grain. So this is all drama. Aap pakave. Aap pande de parosa. Ape hi bekhave. Now this is absolutely fascinating. This is amazing. No, not everyone can understand this. God himself is the land, himself is the seed, himself sows the seed and grows the grain, himself grinds the grain and then cooks the food. And who is eating the food? God himself. So when I drink something, I think I'm drinking something, but actually within me, God is relishing what I drink, what I eat. Without God, this body is nothing, is zero. This is very, very deep gyan, deep knowledge, which is called Brahm Gyan. Ape jal, ape de chenga, ape chuli prave. God himself is the water. Sometimes we say, oh, I enjoyed this drink, but actually it is God. God is in the water. God is in the grain. God is in everything. Ape de chinga, ape chuli prava. He himself does the chuli, like washes the mouth. Ape sangat sad behale, ape vida karave. Now this is very important. Those who submit to God, God gives them the holy company of his presence. But those who are arrogant, take pride in their deeds, in their appearance, in their family,
God lets them go loose and astray. They are lost forever. जिसनु कृपाल होवे हर आपे, तिसनु हुक्म मनावे. Upon whom God becomes merciful, God makes them obey His will, and they always remain blissful and they prosper. नानक भगता सदा विगास सुनिया दुख पाप का आनंद. सदा आनंद रहे दिन राती, सदा आनंद रहे दिन राती, गुणवंतियां पाछार. Because of the humility, devotees of God remain blissful day and night. Enjoy the bliss, enjoy presence of God. There's no even touch of depression or anxiety or worry in their lives. They are absolutely carefree. संतन अवर न काहूं जानी, बेपरवाह सदा रंग हर कै, जाको पाक स्वामी. ऊंच समाना ठाकुर तेरो, अवर न काहूं तानी, ऐसो अमर मिलियो भगतन को. राच रहे रंग ज्ञानी, रोग सोग दुख जरा मरा, हर जने नहीं निकटानी. निर्भो होए रहे लिव एका, नानक harman मानी. Devotees of God, they are untouched by the illness, the evil passions, the temptations, the suffering, the old age. They are carefree. They remain fearless and enjoy the presence of God. Nirpo hoye rahe live eka, Nanak harman mani. So beautiful Hukamnama Satsang ji. We're going to turn over to the translation in Punjabi. Please stay tuned. And may Vaheguru bless you all. Have a great day. ਅੱਜ ਦੇ ਪਵਿੱਤਰ ਹੁਕਮਨਾਮੇ ਵਿੱਚ ਗੁਰੂ ਪਿਆਰੀ ਸਾਧ ਸੰਗਤ ਜੀਓ, ਗੁਰੂ ਅਮਰਦਾਸ ਜੀ ਮਹਾਰਾਜ ਕਿਰਪਾ ਕਰਦੇ ਨੇ. ਦੁਨੀਆ ਦੇ ਲੋਕ ਪਾਠ ਪੂਜਾ ਕਰਕੇ, ਯੋਗ ਦਾ ਅਭਿਆਸ ਕਰਕੇ, ਕੋਈ ਵੇਦ ਕਤੇਬ ਪੜ੍ਹ ਕੇ ਆਪਣੇ ਆਪ ਨੂੰ ਦਰਵੇਸ਼ ਕਹਾਉਂਦੇ ਨੇ. ਦਰਵੇਸ਼ ਦਾ ਭਾਵ ਪਰਮਾਤਮਾ ਦੇ ਦਰ ਤੇ ਪ੍ਰਵਾਨ ਹੋਇਆ ਇਨਸਾਨ, ਜਿਹਦਾ ਵੇਸ਼, ਜਿਹਦਾ ਸੁਭਾਅ ਪਰਮਾਤਮਾ ਨੂੰ ਪ੍ਰਵਾਨ ਹੋਏ. ਪਰ ਗੁਰੂ ਮਹਾਰਾਜ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ, ਦਰਵੇਸ਼ੀ ਕੋ ਜਾਣਸੀ, ਵਿਰਲਾ ਕੋ ਦਰਵੇਸ਼. ਕੋਈ ਵਿਰਲਾ ਹੀ ਹੈ ਦਰਵੇਸ਼ ਜਿਹੜਾ ਜਾਣਦਾ ਹੈ ਵੀ ਦਰਵੇਸ਼ੀ ਹੁੰਦੀ ਕੀ ਹੈ. ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਦੇਵ ਮਹਾਰਾਜ ਨੇ ਜੋਗੀਆਂ ਨੂੰ, ਜੋ ਆਪਣੇ ਆਪ ਨੂੰ ਜੋਗੀ ਕਹਾਉਂਦੇ ਸੀ ਵੀ ਅਸੀਂ ਪਰਮਾਤਮਾ ਦੇ ਨਾਲ ਯੋਗ ਪ੍ਰਾਪਤ ਕਰ ਲਿਆ, ਤੇ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਦੇਵ ਮਹਾਰਾਜ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕੀ ਕਿਹਾ? ਗੱਲੀ ਜੋਗ ਨਾ ਹੋਈ. ਉਹ ਭਾਈ ਕਹਿਣ ਦੇ ਨਾਲ ਤੁਸੀਂ ਜੋਗੀ ਨਹੀਂ ਬਣ ਸਕਦੇ. ਏਕ ਦ੍ਰਿਸ਼ਟ ਕਰ ਸਮ ਕਰ ਜਾਣਾ, ਜੋਗੀ ਕਈ ਐਸੋਈ. ਜਦ ਤੱਕ ਤੁਸੀਂ ਸਾਰੀ ਸ੍ਰਿਸ਼ਟੀ ਨੂੰ ਇੱਕ ਦ੍ਰਿਸ਼ਟੀ ਨਾਲ ਨਹੀਂ ਦੇਖਦੇ, ਨੁਕਤਾਚੀਨੀ ਨਹੀਂ ਕਰਦੇ, ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਬੁਰਾ ਭਲਾ ਨਹੀਂ ਕਹਿੰਦੇ, ਤਦ ਤੱਕ ਤੁਸੀਂ ਜੋਗੀ ਨਹੀਂ ਹੋ ਸਕਦੇ. ਤੁਸੀਂ ਪਖੰਡੀ ਹੋ. ਤੁਸੀਂ ਕਹਿੰਦੇ ਹੋ ਵੀ ਸਾਡਾ ਜਿਹੜਾ ਫਿਰਕਾ, ਸਾਡਾ ਜੱਥਾ ਚੰਗਾ. ਉਹ ਭਾਈ ਜਿਨੇ ਕਿਹਾ ਨਾ ਵੀ ਆਪਸ ਕੋ ਜੋ ਭਲਾ ਕਹਾਵੈ, ਤਿਸੇ ਭਲਾਈ ਨਿਕਟ ਨਾ ਕਹਾਵੈ, ਐਸਾ ਇਨਸਾਨ ਪਰਮਾਤਮਾ ਦੇ ਦਰ ਤੇ ਪ੍ਰਵਾਨ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ. ਜੇ ਕੋ ਹੋਏ ਬਾਹੈ ਦਾਤਾਰ, ਤਿਸ ਦੇਨ ਹਾਰ ਜਾਣੇ ਮੂਰਖ ਗਵਾਰ. ਜੋ ਜਾਣੇ ਮੈਂ शोभावंत, सो होवत बिष्टा का जंत. आपस को कर्मवंत कहावै, जन्म मरे फिर जोन परमावै. ਸੁਖਮਨੀ ਸਾਹਿਬ ਦੀ ਬਾਣੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਭ ਕੁਝ ਮਹਾਰਾਜ ਨੇ ਬੜੇ ਸਰਲ ਸ਼ਬਦਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਮਝਾਇਆ. ਪਰ ਫਿਰ ਵੀ ਇਨਸਾਨ ਥੋੜੀ ਭਗਤੀ ਕਰਕੇ, ਪੁੰਨਦਾਨ ਕਰਕੇ ਕਹਿੰਦਾ ਭਾਈ ਮੈਂ ਸੰਤ ਬਣ ਗਿਆ. ਫਿਰ ਘਰ ਘਰ ਜਾ ਕੇ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਕਹਿੰਦਾ ਵੀ ਮੈਂ ਸੰਤ ਹਾਂ. ਲੋਕੀ ਵੀ
ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਕੋਲ ਗਿਆਨ ਨਹੀਂ ਭਈ ਜਿਹੜਾ ਅਸਲੀ ਸੰਤ ਹੈ ਤੇ ਉਹ ਸਾਡੇ ਅੰਦਰ ਬੈਠਾ। ਭਾਗ ਹੋਆ ਗੁਰਸੰਤ ਮਿਲਾਇਆ, ਪ੍ਰਭ ਅਬਨਾਸੀ ਘਰ ਮੈਂ ਪਾਇਆ। ਆਪਣੇ ਘਰ ਨੂੰ ਨਹੀਂ ਖੋਜਦੇ, ਉਹ ਬਾਹਰ ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਵੇਸ਼ਾਂ ਨੂੰ ਦੇਖ ਕੇ ਤੁਸੀਂ ਆ ਕੇ ਜੀ ਸਾਡੇ ਘਰ ਪ੍ਰਸ਼ਾਦਾ ਛਕੋ। ਉਹ ਭਾਈ ਤੁਸੀਂ ਆਪ ਵੀ ਭਗਤੀ ਕਰ ਲਓ, ਆਪ ਸੰਤ ਬਣੋ, ਕਿਉਂਕਿ ਬ੍ਰਹਮ ਗਿਆਨੀ ਬਣੇ ਬਗੈਰ ਇਹ ਦੁਨੀਆ ਤੋਂ ਪਾਰ ਉਤਾਰਾ ਨਹੀਂ ਹੋਣਾ, ਇਹ ਭਵ ਸਾਗਰ ਤੋਂ ਪਾਰ ਨਹੀਂ ਉਤਾਰਾ ਨਹੀਂ ਹੋਣਾ। ਮਹਾਰਾਜ ਨੇ ਸਮਝਾਇਆ, ਇਹ ਸੰਸਾਰ बेकार संसम है, तरियो ब्रह्म ज्ञानी। जे परमात्मा नूं मिलना चाहुंदे हो, जे भव सागर तो तरना चाहते हो, तो ब्रह्म ज्ञान प्राप्त करना पेगा। लोकां नूं मत्था टेकी जांदे हो, पर जिहड़ा तुहाडे अंदर बैठा है उहनूं कदी मत्था नहीं टेकिया। जिहड़ा तुहाडे नाल 8 पहर प्रभ बसे हजूरे, कहे नानक सोई जन पूरे। जिहड़ा तुहाडे अंदर है उहनूं हाजर नाजर समझो, तां ही तुहानूं उस परमात्मा दे योग की प्राप्ति होएगी। सो गुरु महाराज कृपा करते ने, आ गया बई संत बाबा, कहंदा मैं संत हाँ, पर इनू ये नहीं पता भी संत हुंदा की है। कहंदा मैं खालसा, इनू ये नहीं पता भी खालसा हुंदा की है। खालसे साध संगत जी ਜਿਹੜੇ ਆਪਣੇ ਆਪ ਨੂੰ ਕਹਾਉਂਦੇ ਕਚਹਿਰੀਆਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜੰਗ ਹੋ ਰਹੇ ਨੇ, ਇੱਕ ਦੂਜੇ ਨੂੰ ਕੁੱਟਮਾਰ ਕਰਦੇ, ਉਹ ਭਾਈ ਗੁਰੂ ਮਹਾਰਾਜ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਅਸਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਉਹ ਹੈ ਖਾਲਸਾ, ਉਹ ਹੈ ਦਰਵੇਸ਼, ਜੇ ਆਸ਼ਾ ਅੰਦੇਸ਼ਾ ਤਜ ਰਹੇ, ਭਿਖਿਆ ਗੁਰਮੁਖ ਨਾਉ। ਜਿਨੇ ਭਿਖਿਆ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪਰਮਾਤਮਾ ਦਾ ਨਾਮ ਮੰਗਿਆ, गुरु दे बाणी ते चल के निमरता दे विच रहिंदा, मिठ बोलना, ते उन्होंने परमात्मा दे नाम की प्राप्ति हो गई, परमात्मा दे दर्शन हो गए। उहदे हुण मन दे विच कोई मायक पदार्थां की कोई आशा नहीं है, ते ना ही फिर कोई फिकर है, अंदेशा भाव फिकर चिंता, वो हुण बेपरवाह है। संतन अवर ना काहू जानी, बेपरवाह सदा रंग हरकै, जाको पाक स्वामी। ऊच समाना ठाकुर तेरो, अवर ना काहू तानी, ऐसो अमर मिलियो भगतन को, राच रहे रंग ज्ञानी। रोग सोग दुख जरा मरा, हर जनै नहीं निकटानी, निरभो होए रहे लिव एकै, नानक हरमन मानी। यह है संत की निशानी। सो गुरु महाराज कृपा करन, जे घर घर हंडे मंगदा, तिग जीवन तिग वास प्यारिओ। जेड़ा कोई बाबा कोई संत अपने आप नूं कहाउण वाला घरां दे विच जा के मंगदा, उहदा जीना फिटकार योग है, उहदा वेश फिटकार योग है। तिसके चरण पखालीए, नानक हों बलिहारे जाऊं। मैं उन्हां दे चरनां दी धूड़ मंगदा, जो आशा ते अंदेशा तो रहत ने, ते ओ परमात्मा दे ब्रह्म ज्ञान नूं प्राप्त कर चुके हैं। नानक तरवर एक फल, दोए पंखेरू आहे, आवत जात ना दिसई, ना पर पंखी ताहे। बड़े सिंपल शब्द ने, सौखे शब्द ने। गुरु महाराज कहते हैं इस जिहड़ा संसार है एक तरवर भाव दरखत की तरह है। इहदे विच जो जन्म लै रहा है, जो भी मनुख जन्म लैंदा है, वो एक फल नूं प्राप्त करने वास्ते जन्म लैंदा। वो फल है परमात्मा दा मिलाप। पर इस जगत दे विच दो तरह के पंखी ने। पंखी का भाव आत्मा, दो तरह दी आत्मावां ने, दो बिरतियां दे इंसान ने। एक इंसान ने जिहड़े माया दे रंगां दे विच खचत हो जांदे ने ते अपना बेड़ा गर्क कर लैंदे ने, खुआर हो जांदे ने। पर जिहड़े दूजे तरह दे पंखी हन, उन्हां दी बिरती की हुंदी है कि गुरु दे हुक्म दे विच टुरना, ते वो परमात्मा दे रंग विच रंगे जांदे ने, ते वो रंग दे विच आनंद माणदे ने।
ਇਹਨਾਂ ਪੰਖੀਆਂ ਦੇ ਕੋਈ ਪਰ ਨਹੀਂ, ਪੰਖ ਨਹੀਂ, ਨਾ ਹੀ ਦਿਸਦੇ ਨੇ। ਹਰ ਰਸ ਫਲ ਰਾਤੇ ਨਾਨਕਾ, ਕਰਮ ਸੱਚਾ ਨਿਸ਼ਾਨ। ਉਹ ਪਰਮਾਤਮਾ ਦੇ ਨਾਮ ਰਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਰੱਤੇ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਪਰਮਾਤਮਾ ਦੀ ਬਖਸ਼ਿਸ਼ ਦਾ ਨਿਸ਼ਾਨ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਆਤਮਾ ਤੇ ਪੈ ਜਾਂਦਾ ਹੈ। ਉਹ ਹਮੇਸ਼ਾ ਅਮਰ ਹੋ ਜਾਂਦੇ ਨੇ। ਪਰ ਇਹ ਸਾਰੀ ਖੇਡ ਮਾਲਕ ਦੀ ਹੈ। ਇਹਨੂੰ ਸਮਝਣ ਵਾਸਤੇ ਗੁਰੂ ਦੇ ਗਿਆਨ ਦੀ ਲੋੜ ਹੈ। ਇੰਨੀਆਂ ਬੇਨਤੀਆਂ ਪ੍ਰਵਾਨ ਕਰਨੀਆਂ। ਭੁੱਲਾਂ ਨੂੰ ਸਤਾਰਦੇ ਹੋਏ ਫਤਿਹ ਦੀ ਸਾਂਝ ਪਾਣੀ। ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ। ਆਪੇ ਧਰਤੀ ਆਪੇ ਹੈ ਰਾਹਕ, ਆਪ ਜਮਾਏ ਪਿਸਾਵੈ, ਆਪ ਪਕਾਵੈ ਆਪ ਭਾਂਡੇ ਦੇ ਪਰੋਸੈ, ਆਪੇ ਹੀ ਬਹਿ ਖਾਵੈ। ਆਪੇ ਜਲ ਆਪੇ ਦੇ ਛਿੰਗਾ, ਆਪੇ ਚੂਰੀ ਭਰਾਵੈ, ਆਪੇ ਸੰਗਤ ਸਦ ਬਹਾਲੈ, ਆਪੇ ਵਿਦਾ ਕਰਾਵੈ। ਜਿਸਨੂੰ ਕਿਰਪਾਲ ਹੋਵੈ ਹਰ ਆਪੇ, ਤਿਸਨੂੰ ਹੁਕਮ ਮਨਾਵੈ। ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ।